Perfetto Vai, passa Piazzami i tuoi portali Ok, ora in teoria così dovrebbe... Vai! Ma dove mi catapulta così? Dall'altra parte sì, perfetto Dall'altra parte Ma a me no Eh, poi dobbiamo mettere con te Simo Vai, vai Vieni Ah, scendi in giù Vabbè, vabbè Aspetta, che cos'è? Aspetta, vieni qua Vieni qua Vieni qua Fai l'ultima che abbiamo sbloccato No Sbagliato Vabbè Vabbè Perché stai a ridere, fammi capire Ho sbagliato Vabbè Ciao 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 Atras Che sembri a trasflare, però vabbè Grazie Quanto vuole bene Sì, lo so Dove ti ha portato? Ho capito Vai Ok Metti il portale là di nuovo No No, Simo Che stai fa? Ok, rimani La finisci Mettiti il portale là e salto Come ci arrivo io qua? Ci ho dato il portale io, muovo Ti salto Salta? Simo E' un'opera finita, cara Fermo, fermo, fermo Tutta skill E io posso passare Dai Vai sulla press Ah già E niente E mi devi attivare Allora ma poi ci vuole Il cubito cubito Mi devi attivare qualcosa No Ah ho capito Arrivo, aspetta Ah vieni qua Vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua Vieni qua, vieni qua, vieni qua Vieni qua, vieni qua Vieni qua, vieni qua Aspetta, fermati qua Allora tu devi riuscire a farmi arrivare di là Senza che Senza che perda i portali Allora, devi riuscire a far arrivare di là Devo andare di là senza perdere i portali Direi hai una parola Come si resettono i portali? Non puoi Ah tu puoi, come hai fatto? Sono passato attraverso Ah, c'è ragione Vai Eh no, calo, devi venire di qua Per metterlo in portale Non serviva a niente Ho capito Ho capito Ma dovevi pure io Per questo No, aspetta, ho dato la palla In qualche modo Te la stai ritando Ah, eccola Ma no, devi venire a tirarmi su Ma dov'è che ho dato la palla? Oh, vabbè, per cazzo Me ne torno tu da solo Aspetta, la palla sta arrivata solo Fermati, no Devi rimettere il portale là Ok, fermati La palla arriva da sola Poi si deve mettere il portale Trango Ma tu non hai capito Io devo venire lassù Le metti questa Voglio vedere che si attiva la porta Giusto? Si attiva la porta Ok, ora ti metti i portali E tu li vai a mettere di là Vai Vai a mettere Dove li ho messi io? Cioè, hai ragione Ho ragione Che so, sti portali Uno lo devi mettere alla pedana Prima devi salire là sopra Prima devi salire Oh, momenti di pedale Si, pedale E' bellissimo Cioè, tu non tocchi niente Premi Q, premi Q Addosso mi sei terrato Che è sta roba? Ah Ha tirato una laggata improvvisa O non è un'impressione? Riprendione, riprendione Che è sta cosa? Vabbè Cosa fai piccolo bottone? Rilancia Aspetta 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 Quando ti dico rilancia Rilancia Vai, rilancia Non ci arriva Grazie Non ci arriva No Fammi andare pure a me di qua Fai vedere Ho capito Mi devi lanciare il coso Hai capito? Dai Vai, torna di là Non lo so Suicida Ti ho detto che vuoi Capito? Vai, lancia Timò Ti devi fermare Mi devi lanciare Ah, lo faccio io Ah, ci hai capito Va bene, va bene Arrivato, vado, vado Fai tu? Adesso Eh, no, no Adesso no Appena mi vedi Vai, adesso Troppo Troppo adesso? Sì, troppo adesso No, no Era troppo in ritardo Volevo dire Adesso Prova adesso Adesso io pippo Ok, ho capito Ok, ho capito Adesso mi so Sì No, è troppo presto Troppo presto No, che ho mai Sì, ma Ci ho sbattuto Ci ho sbattuto contro Ci ho sbattuto contro Troppo no Ma l'avevi preso per un secondo Poi ce l'ho sbattuto Lo so Ti farò al contrario Mi dai Dai, vai Ma come faccio a fare al contrario Me lo spiego No, mi ci fa Lo sbattere contro No, è ripresa Con il sedere L'ho preso Ti diverti, eh Dai, è serio? Oh, ma così Sì? No, eh Non ci arrivo Ci ho già provato Stai fermo un po' Allora Lancia No, non ci sono arrivato Adesso You can do it No, non ci arrivo Adesso Prova adesso Sì Eh, come mi fermo adesso Ah, ok Semplicemente così Oh, se lo fai cadere Sto fremendo lei Come se non ci fosse un domani Ma non mai c'è E' qualcosa che non fa Mi chiedo se tutto quel ballare Ebbia fatto Ma dai Ecco no, vieni un attimo Siamo troppo lenti Dice Dimmi Ma non erano 5 Sette su otto Ma cosa Secondo me Si sta cominciando a farsi male Ah, sono più Sono un'azzo di festa Lo dobbiamo aprire tutti e due contemporaneamente Ho capito Bravo E l'altro lo metti là Ok E l'ultimo te lo metto qua No, carolo Dobbiamo farlo contemolere la mente E tu di qua Dai, carolo È già fatto È già fatto 3, 2, 1 Eh, vabbè Aspetta, metto il timing Aspetta, metto il timing Sì, bravo se Vabbè, metto il timing Metto il timing Bravo, sì Non l'abbiamo già finito Tre anni fa Cosa Metti il timing Vai Simo, mi spieghi che ci fa quella petana là sopra Tu mi spieghi che Stai vedendo più avanti Ho capito Ho capito Vieni con me No, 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 rimani un attimo qua Rimani un attimo qua No, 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 vai là Voi vedere che succede No, secondo me Prima dobbiamo arrivare di là Aspetta Però tu non fai roba Bella scelta La scelta l'avrebbe fatto Contento? Non ti ho visto Eh, dai Si sono chiusi tutti? Perfetto Corri No, non funziona No Come capro faccio Che cosa hai fatto? Ah, ok Lascia così Lascia così Piazza Piazza di là Piazza di là Ok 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 Dovrebbe funzionare Ah, ma sta qua Ma porca puttana Allora, mira Vai Ah, ma ci dove sta sopra? Eh, eh Non mi scendo su Non mi scendo su Vai, vai, vai Ma cosa vai? Guarda qua Le presse Vai, vai, vai Vai Ho tipisto Cioè, io devo fare Quello rischioso Sta andando, eh Premi il tab E così vedi la mia visuale Vai Dai, devi portarmi tu Muoviti Ti spicci? Hai fermato le presse? Ma lo troppo Sì Sì Sì, fermate le presse Sì, sono presto Fermate Sì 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 No Ah Ok Lo fa uno L'altro Entra Dai Ma lei Ma lei Ma che cosa Devi farla Eh, aspetta un secondo Sta laggando Aspetta Oh, io la ti metti portare qua Sì, ma dove c'era proprio la pezzata il portale E allora c'è un problema, non posso per... Come cazzo sei entrato? Vieni, vieni Come fai Non posso per... Non posso per... Non c'è nessuna volta che posso metterti in portare Ah, tu... Ah, l'ho lanciato Eh, dai, però Non ce la fa Ma se è di serio Devo tornare di là, aspetta